Arkadaşlar bu kedi yaralanmış. Erkek kedi. Kısırlaştırılmış da. Bakın. Kısır. Herhalde köpekler bunu şey yaptı. Isırdı böyle boynunu. İnsanlar da vurmuş olabilir ama ısırık izine benziyor daha çok. Bakın. Gel. Evcil bir kedi. Yani bu da zaten belli oluyor evcil bir kedi olduğu. Gel. Gel. Kafası da hep yara içinde bak. Şuralarda yara izleri var. Oğlum dur, istemedim maç almayı ya baba. Ya oğlum acı bak. Yukarıdaydık. Bayağı büyük bir yaraymış ama şu an iyileşiyor. Yarası kurumuş zaten. Gel. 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 Başka bir kedi de geldi. Gel. Gel gel. Gelin gelin gelin. Gelin. Hepiniz gelin.